besar kamu ya. Ah, yang Surya Gina. Surya Gina. Seger kan itu, ah? Bang minuman, bang minuman. Eh, dén malu né, patingtingang kamen yang ini. Ke dalam daki. Cucu jaler né. Aduh, Om Swastiastu. Ada nak mabalé tu ditu melang mabriuk tu né nah. Balé bantené ngoyong tu. Cembet tiang mai ngaturang ayah di tengah semati. Aduh. Dan aduhnya bulan-bulan semani sih bangun. Aduh, luar biasa. Tepuk tangan untuk Ida Dané semeton. Omonganga batis cangé né. Ada hati nak luh apa nak muani. Eh, ngegosip tuh gigis-gigis lah. Ngegosip cara jaran toklak-toklak ini. Eh, secara lo yang dibicarain itu di depan, ya. Jangan naik gitu, nak. Biar Ida Dané uning, tiang nak ngaba tebu majemuh. Uning tebu majemuh. Tebu tuh. Ada pasti penasaran, kan? Yén gék, mari apa makanan khas Palembang? Uning makanan khas Palembang, empek-empek. Aduh, yé luar biasa, yé. Pang sing makelo titiang niki dadi yén to. Titiang mawasta Luh Buntel. Eh, ini cocok-cocok mana Luh Buntel. Eh, dasar ya ininya itu. Jangan naik gitu nih, ada makna di balik Luh Buntel. Luh Buntel artinya bungan telaga. Bungan telaga ya I Tunjung to. I Tunjung to sangat bermanfaat, nya hidup di yéhénya, di tanahnya. Itu patuh sekali di beraya to. Kamu mai ngaturang ayah don penembon Calonarang secara gratis. Tuh, nyan, tuh. Pasti jadi dia jangan mel-mel ini, jangan aja. Hati tuh, iya laku nanget tuh. Dah larang. Emang ininya Luh Rarung ya? Luh Rarung. Ada rai, sang rai mamari pesu tayu yang tayu ulung kekali sedari bebede banyu munyi sedari bebede banyu munyi munyi perang kejambuan itu yang gelar glorious latihan masuk kena ini dulu rai. Jok saja, nggak tenang isi pelagan gelar gelur deh, selat tembok, kayak masuk kena ini. Saya selat tembok. Men selat apa ada ini? Triplek di tengah semani. Triplek tengah semani. Sing kéngkén. Walaupun ngayah tengah semani, yang penting raga tetap semangat. Sing kéto, Rai. Saja bener, Rai. Ya. Berami semeton ini sisi, Rai. Aduh, berami kanti ada makiter majujuk, tuh ada di balé pemiosan, ngoyong ada di balé banten, ngoyong ada negak, beten pecel pepek. Maksudnya ini pecel pepek nih, Ken? Negak, negak, beten, itu mesra, perwadan, gitu. Lipet kayak bunyi. Oh, negak di beten makanya. Nah, jawan bedik, jawan liu, yang penting tiang nunas tepuk tangan, dumun ada semeton tiang sareng sami. Oh, jawab, jale, jale, jale. Jadi, bo banget tepuk tangan sih kita, Rai. Keke. Bung, cang pesu. Tuh. Jok sajan gantina, Rai. Dan alu, dan alu. Keke. Sound system. Ehone cenikang ya. Bergema munyin tiangé. Ada yang ngomong teri, teri. Plek, plek. Ban eho nyidong sajan ngadina. Ah. Wayang ini. Oh. Nah. Nah, jegég lakar pesu gisang jantungnya ini. Nah. Teka-teka kang isi jalernya ini, Rai. Cerewet. Jok sajan ngadina mayang ni. Nah. Jegég lemah. panggil, panggil. Geleleng nih. Dirayang senya agak-agak sedikit terbayang-bayang. Terbayang-bayang. Oh, terawang-terawang terangsang gitu, ya, nawang. Nah, koyong gitu. Nah. Aduh, mare. Dia buin ngalih, ngalih. Sesek goreng sini dapina. Ini di bumi sangsit lari seri-seri dengan cerca. Kira-kira. Ada saya. Saya. Jen. Ada. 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 Jen. Tuh, dadong itu. Dadong Jen. Tuh, di jero itu. Tuh, ada kursi tuh. Ada kursi? Dong. Amen tuh kabur. Ada. Iya. Aja. Jen. Ini mas lepon. Mulai bang nawang-nawang itu. Perwadan. Pas saja tuh. Ya, pas ya. Engken. Ken tonggo Om Swastiastu itu. Ya pas di posisi ini tonggo istri ini ngoyo. Sing dini apa pang saru do? Muani jog sajan katina nyi perwadan nyi. Jog sajan katina. Emak. Bisa. Nih. Ternyata anak ini sangsit angop-angop. Angop. Oh, adi bisa. Langsine spesial. Spesial. Pernah ini kan metegul lagi tali kain. Ini sing. Iya. Tali penyemuan yang udah negul. Sing dia tali penyemuan. Redani makisin. Kasih tembak apa no? Dan malu. Ternyata, iya, langsine malah tegul di rumah sakit. Maksudnya? Opname menggeredek. Opname menggeredek akan ada langsing ini. Coba sama orang ini tuh. Nah. Yang tunas tepuk tangan dong untuk penabuhnya, sangat luar biasa. Ini Dewa Ratu. Ini mara semeton sangsit nih. Oh. Ada pantun, bedik. Ada pantun. Luas ke Batur meli begina. Luas ke Penebel meli karet. Artene. Tumben jani tiang laco dadi pragina. Kengken. Tumben jani tiang igel sing misi karpet. Tawang nyai. Len mau batis jangi selem. Engken. Len sing jangi ne karpet. Tangetang, cang Dan malu. Jangi. Batisnya ini sing ya selem. Engken. Nyai konen kaya batisnya ini ubak sindut. Betawang. Engken. Nyai nelpon ada, ngenang. Men ngenang to nak uli selidan, bawa orang to busan. terlambat. Cang nak nu megaé. Megaé dija? Di Kuala Lumpur. Di luar negeri ni megaé. Hah? Dija? Tengah umané. Sing Kuala Lumpur tuh, walaupun tidak berisi karpet, walaupun tidak berisi alas, diajeng Hyang Betara Betari sesuunan sareng sami sané driki katuran ngadeg driki. Tempat ini labda karya bersih dan suci, tidak kotor sedikit pun. Itu tawangi. Kéngkén? Sebet cang. Adi kéto? Menék gunung cang inggil. Apa tuh? Mendaki. Eh, dija buin ngalih. Tertumbéné dini, ngadang calonarang, namping pemuunan langsung tawangnya. Eh, jep. Kéngkén? Amen ada watangan itu langsung jang. Oh, ada watangan yang langsung ditu. Oh. Nyai, tak ditu. Eh, adi kéto, kanggoang cang ngantebang déh. Saya ngadina, terus terang, Bu, nggih. Lamun hari-hari biasa sing ada katuran piodalan, ya oleh sih setengah semani sing rame ini ya sana. Dia makejang di jumah lakuna bobo, Bu, nggih. Oh. Kalau terus terang tiang demen main ngaturang ayah. Demen. Oh, di Sangsit. Nggih, nggih. Apalagi bajang-bajangé, boh. Mesepuk. Mesepuk. Mara pesu cang ditu. Oh. Mara suud meseh. Konén pesu di tengah langsin ni. Nggih, nggih. Mara suud meseh betakonang. Takon ini. Mbok, mbok, kang ngigel apa? Gitu kan isi. Ya sautin, ya pelih. Ya sing sautin galakan ya. Maksudnya ini kéngkén? Takonanga cang lakar ngigel apa, kono? Takon ini lakar ngigel apa? Oh. Ya takon ini ya cang besut gitu, cang lumpi mesaut. Kéngkén? Yén betepuk sesehan ini kini biasanya ngigel apa? Jogét, gitu sih mamunyi. Ya lumpi mamunyi orang ngigel jogét. Di paling ben mesih ben lumpi mesaut. Kéngkén? Eh, melang mamunyi ajak entun tuh nak siluman naga, gitu isi. Siluman naga, Nyai. Awaknya orang siluman ini toleh tuh. Siluman naga. Oh. Sing siluman naga. Kenapa? Unen-unen ini Merajapati. Nyai bisa menengi orang awaknya unen-unen nyai pesu. Nah, betawang nyai dari jero mangku demen ngantep-ngantep nyai. Berarti gitu. Yok saja nanti. Lén tugas, Nyai. Lén tugas engkén. Benar sih, Pak. Oh, oh. Eh, bisa ngalih potongan gini. Wih. Body, body goals of the woman Indonesian. Nyén koran lo, nyén. Nyai. Cang. Hah? Sing not di batis cangé mabulu. Eh, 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 eh. Tunang jaler nyai ini. Jaler nyai ini apa metekap konén meganti doang nih. Sing kaya nyai mai. Konén panting. Eh, sing orang konén mepanting kok. Eh. Paling kerasa kedékné. Komplain paling tong maluné. Sajan gati, eh, ger-ger kedék. Ngang bibihné berdua, dan pasti ngang masih tuh. Oh, lagi nyilih jaler, oh, nih, buang, nih. Iya, lagi nyilih jaler. Sajan, Pak, nih, Mus. Nyai di rame-rame nih, Pak, ada nak cerik nih, lakar ngembus-ngembus jaler, nih, maksudnya ini. Jani mah dia tantangin. Kéngkén? Jani orang ngembus, ya, nyak. Jani, ya, kan, ya, amoné mabalik pasti buang. Yén di sepi-sepiné cang lalu ina ya, Nan. Eh, ini di sepi-sepiné lalu ina pasrah masih, Nyai. Nyén cang pasrah. Oh. Cak beliné tuh. Oh. Wih, secara ngigel kincak di sungai usanan ini. Kaduang kumbak, tangkuk, nangkir. Tapi jangan pernah bersedih. Jangan pernah bersedih. Ada perbedaan ibu-ibu di depan di sini dengan saya. Perbedaannya? Ye, ibu-ibu di depan wanita cewek. Cewek. Coba cek pasti wék tengah-tengah nih. Oh ya, Nyai. Wanita cedok. Cedok. Coba cek pasti ngelendok. Oh ya, cang lé. Wanita celek. Coba cek pasti ngelenteng. Nyai di rame-rame ini orang lenteng-lenteng apa nyai ini ngelenteng? Nih, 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 nggak mak sangit. Eh, tinggal di pura ulapin pokoknya ini. Kelak mak, lak mak, Nyai. Oh, Nyai ngomong nang. Eh, udah jangan neka. Lama itu, Den. Lama. Ibu ada nak cerik ulapin, eh, mediolas gati udah ngomong porno-porno gitu. Nih, nih, nih. Bener lama tuh adané. Bener tuh, eh. Oh, nyi bang ada gitu bajang-bajang gitu. Cang lemesin aja bajang-bajang busan di belakang. Hah? Bang lakar takonina. Bang, mbok, mbok minta nomor WA-nya. Eh, nomor WA tagih nyenan tuh. Eh, ada pokoknya bajang-bajang ya, saudara kelas-kelas berondong of the girls gitu. Suryaken, Suryaken. zaman sekarang. Apalagi bajang-bajang kondén mabulu. Apané kondén mabulu? Kok cang otak cangé betripling? Bener, apané kondén mabulu? Sipahné. Sipahné. Otak nyéné tripling, otak nyéné kebo mai berarti. Oh, sipahné. Oh. Ané betén. Eh, dija ada sipah betén, sipah di baduur. Ada antara apaan? Kai baik angetang nih, nyekenang jog sajan kan. Sangkalanga tiang sing demen mademenan ajak berondong nggih. Sing ya. Ida dané semeton tiang sareng sami mediolas gatina tiang bangun dadi contoh. Tiang kal berkeluh kesah dumun sareng ida dané sareng sami. Wih, berkeluh kesah. Nggih. Nih, Beh. Terus terang, Bu, ida dané sareng sami, ibu-ibu, bajang-bajang, makejang, ida sareng sami niki ané dados anak istri. Mediolas gatina ben pidan da mademenan ajak berondong. Wih, adi sing kéto daun muda pastinya lebih kenceng. Eh, daun muda pastinya lebih kenceng, dompetnya kenceng apa enggak? Eh, masaut enggak keras hati. Contoh yang ini, Bu, mademenan ajak berondong. Kayaknya ya. Mi, sakit hati. Wih, sakit hati tuh dini. Sakit hati, sing mai sakit hati. Bener, tenang, sakit, sakit. Migrain adané. Sakit hati. Hah? Karena apa? Karena apa? Ulian berondong-berondong zaman jani tuh, ih, berpakaian necis. Necis. Makeméja. Makeméja. Macelana jean. Iya. Menék motor NMAX. Wih, makacamata selem. Iya. Bepeteng bumi masih ngomong kacamata selem pesu. Tawang nyai, sangkalanga cang sing ajak berondong. Sing ya. Paling anget berondong kuda mabekel. Kuda mabekel. Mabekel 10.000 di kantong. Wah, adi kéto. Yé, contohné becang betain ajak mademenan ajak berondong. Melali dija tawang ajak melali. Dija ajak melali. Paling anget ajak melali di Pantai Sangsit. Pantai Sangsit. Oh, yén mancing, Pak. Kéngkén. Di mabekel 10.000 basang tiangé layah gaso. Paling ya kadénang ajak ke di dermaga sing. Hah? Paling anget beliang jagung matunu 5.000 pada mabesik. Tawang nyai. Beliang jagung matunu tuh mesras-ras, ras-ras, klecas, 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 klecas. Betek sing semetan payu gigit tiangé. Waduh, tuh. Oh, jagung dén maan nih. Jagung dén maan ya bedak kalau ngancangi. Hah? Cang ngetakon. Kéngkén. Yang, yang, aku haus, dak ada air. Men terus? Ya, matakon. Cicing ke warung, ke warung. Apa ke warung yang di 10.000 sebet lah beliang jagung? Nganggo, nganggo. Sing nganggo. Man. Mau bikas sing di luar tuh ya pasti tuh dén amah kita ini, Cang. Sangkalanga cang sing ajak berondong. Aduh, apalagi berondong-berondong bocil ya, yang masih-masih nggak rebusan. Men ané kéngkén demen. Ané cang kedemenin. Oh. Contoh nih. Pasti kaki ini, oh. Dén malu. Kéngkén. Oyong malu di. Yén cang ngantén jak bapak itu ini. Kéngkén. Déwa Ratu. Di kéto-kéto nih. Pak, ada kedéh, Pak, malu, Pak. Kondén tiang mamunyi bapak bengergerang di betén. Men jak bapak tuh cang ngantén bendo man mas. Bendo man mas. Oh, lu bulanin nih man mas. Kékénang nu bulanin wak bejubeng cang sing bilang manakang. Hah? Iya. Eh, pertama ngantén man mas. Hah? Ané kedua, hah? Bapak em kiri melinggih man mas, lingko. Bener. Bener. Melinggih dadi apa? Dadi apa? Matakon naké malu nyai. Men nyai nawang nyan bapak em ben bidan nyanan. Manifestasin cangé kan mau menék R3. Bener nyai kan jelék otak nyai nih. Oh. Yén otak cangé kasih. Hah? Nyai nawang nyan dia munggah dadi bawati. Oh. Dadi sulinggih. Dadi sulinggih kan mau melinggih masih. Oh, ada gitu. Bener sih, Pak. Tuh, man mas kedua gitu. Ah, Bapak, sarangnya. Eh, bareng itu kan yang bapaknya manis ngaji tadi. Kalau dan malu. Enggak. Di muka apa nagit lah. Eh, sing dadi gitu. Bapak itu tipikal motor zaman sekarang. Ya kan, ya? Sepeda motor metik. Eh, tapi luung. Apa tuh? Ada pertumbuhan. Ternyata bapak ini tipikal laki-laki sedeng. Sedeng? Tawangnya apa sedeng? Apa sedeng? Selem denges. Sing sedeng, Pak. Kenapa? Tuh, nyai bas perawadan nih orang sedeng. Monto putih anaknya. Oh, bajuné putih. Eh, putih bapak itu. Putih-putih kéngkén nih. Ada artinya putih. Oh, putih kéngkén dong. Puan makakatih. Pak. Gigi sing gedé, Bu. Eh, baru orang puan makakatih, ngerti ngelkel gedé, Ibu. Pak, ampura, Pak, nggih. Anggén tiang macanda, heeh. Nyanda sandal itu makeber, Pak. Nah, bapake Om Swastiastu sandale to makeber, ampura, Pak, nggih. Anggen tiang macanda. Eh, sing ja sandale makeber, nah. Kenapa? Batu akikne mamang gede ini kan itu. Sing ja batu akik. Batu ada. Nyontok idak ini boncol bisa. Batu bulitan ada itu. Oh, sing gitu. Ah, tapi tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Walaupun semeton sareng sami niki ngadang calonarang niki ring tengahing setra, tapi semangat kumpulnya semeton Desa Sangsit sangat luar biasa. Ya. Uli anyar berapa ada dini? Uli anyar ada dini. Uli anyar ada dini. Tawang Nyai. Né bejani tawang Nyai. Ah. Tawang daga uli anyar ada dini. Ulian Beli Braya. Oh. Tawang ya Beli Braya? Iya. Beli Braya yang diketuai oleh Profesor Doktor Sukawati Ketut Lanang Perbawa, SH. Oh. Ngaturang ayah topeng sidakarya prembon penyalonarangan secara gratis sing mabayah. Oh. Tawang Nyai. Ah. Sakalangga jani gratis. Ngayah jani diajeng Ida Betara. Benar. Tangguang prai malu jani. Prai maksud? Oh, prai deng itungang pipis malu Nyai. Nyai nak matan Nyai ini matan pis deh Nyai ini. Nyai ini. Oh, jani ngayah? Oh. Sing man pis? Oh. Mulih yuk. Ngayah di kalis yang orang mulih nih. Eh, yen malu. Tunang ya bedik kamenyene di gembrong ti mulun batis Nyai ini no. Sampai nguris Nyai apa kengkeng Nyai. Benar apa sing, Gus? Oh, benar apa sing? Gembrong apa sing? Oh, anak-anak kecil aja bisa bilang bener, apalagi aku. Nah, jawat ya bener, jawat ya sing, jawat makuris, jawat ya sing. Masalah buat lo. Secara cang nak wanian. Bener apa ya tawang muani, jani nyai mededet tuh misi pupur ngoyong malu. Mai malu nih sret. Jani kan peteng. Hah? Ini jani siang. Hah? Jani coba balik ke belakang, ini malam tuh. Baong ini nutila selembu di belakang. Bang. Ya, iya. Bang. Oh iya tawang bang bang gitu. Oh, jok sajan ngadine nyi. Jani pang sing kini, pang sing gitu. Kini gitu. Oh. Kini gitu. Busana pada request, oh, Pak, nggih. Heeh, benar napi kan? Bapak, ampun niki, Bapak kalian napi-napi. Mantap. Lo, ini ngomong, iya bapak yang orang mantan kalian, ya ngomong mantan kekasih. Cang banget kayak gak bapak itu, ya bapak mantan kalian itu. Ah. Aduh, aduh, rai. Sing, kumis bapak itu ngalin main ngosot anyang-anyangan bisa cang langsung. Yen kulo keto. Nyen tuh. Oh, nih. Oh, mesiluman, oh. Nenek jep di ngerehe nah. Adi lo, adi lo mau bunyi ya. Berarti ya begitu, hai, hai, cam len. Ya kan? Jangan, jangan. Cek kulo keto. Pangkan balane ngelamparang kulo aji. Payuk kedas langsung. Jong sajan kadina, busan nak pada request. Ada request. Uli paklian, Ah. Pangaturang ayah. Ah. Mejogedan. Mejogedan. Ah. Malih jebos, nyak bajang, nyak tua, nyak luh, nyak muani, nyak dadong, nyak kaki. Sira jawata si nyak ngimbing. Madeg di mulih ni pang majalan angkuk-angkuk. Pang taen cang nepukin. Contohin rai. Pang taen. Ah. Memeng. Uling ija, Me? Uling semane. Nang engken, Me? Nak mau balik calonarang. Dija lurunge mulih, Me? Ditu dah ajakane. Jepang gitu terus. Den, antiang anu, semeton sareng sami. Sing tadi ada mekisit, sing ada mekisit, nak niki nak meliang-liang wastane sareng sami terhibur di ajeng yang betari-betari sunat sareng sami. Den malu. Krebet-krebet bungut cange. Speakere metengkoban awange. Maksudnya? Nganggon topi. Metekerubung. Janan, kok. Nek nyemak kepet alu, Cang. Nah. Betul, Bang. Jaipongan, jaipongan. Aduh.